Оҙон оҙаҡ баласаҡ, Мостай Кәрим, әжәлгә дарыу бар икән. Талиптың анау саҡта оло инәйем менән беҙ кәзә тиреһе илтергә барғас, әйткән һүҙе раҫҡа сыҡты. Мин сереп байыясаҡмын, көнө генә килһен, тигәйне. Көнө килде. Сереп үк байымаһа ла, йылдар бәрәкәтәйгәс, ныҡ ҡотайҙы, ныҡ бөтәйҙе Талип. Малайҙарының иҫән ҡалғандары яуҙан ҡайтты, кеселәре үҫеп етте. Ҡайһыһы тракторға атланды, ҡайһыһы автомашинаға ултырҙы. Бәғзеләре ҡулына оҙон сыбыртҡы алып мал әйҙәне. Үҙ тормоштарын да етеш ҡорҙолар, аталарына ҡарата ла итәғәтле, ярҙамсыл булдылар. Алты мөйөшлө, бейек болдорло, ҡалай түбәле йорт һалдырҙы Талип. Тәҙрә ҡапҡастарын йәшелгә, түбәһен асыҡ ҡыҙылға буятты. Ләкин бүтәндәр шикелле урам яҡҡа бейек ҡойма ҡойҙорманы. Һирәк кенә тәпәш рәшәткә тотто. Минең эсемдәге тышымда, ҡурамдағы ла урамда булһын, тине ул ихата кәртәләгәндә. Ҡураһында малы, ҡош-ҡорто ишәйҙе, өҫ-башы бөтәйҙе. Таҡыр түбә ғүмер күрмәгән фетр эшләпәгә тейенде. Был муллыҡтың игелеген йәмәғәте генә күп күрә алманы. 2 ҡыш әүәл гүр эйәһе булды. Бына хәҙер үҙе хәл эсендә ти. Тимәк, ҡарсығанан саҡырыу килгән. Беҙҙе ҡайһы улыныңдыр бисәһе ҡаршы алды. Ауырыу түр яҡта, йылтырауыҡ башлы тимер карауатта йомшаҡ түшәккә сумып ята. Бынау өрһәң гөлтләп туҡаныр көндө өҫтөнә ҡалын юрған ябынған. Күрәһең, хәле мөшкөлдөр. Кешене ҡәбер һалҡыны шулай алдан ала ти бит. Юрған аҫтынан уның таҡыр елкәһе генә күренә. Йөҙөн ул тәҙрә яғына борған. Килен кеше һәр береһенә түңәрәк һырма һалып, 3 ултырғыс ҡуйҙы. Беҙ ултырышҡас ҡына ул ҡайныһына өндәште. Ҡайным, ана хәл белергә килгәндәр, ҡала ҡунаҡтары ла бар. Талип өн сығарманы, тик саҡ ҡына ҡыймылдағандай итте. Рәтең булмаһа өндәшмә, Талип ағай, тине Вәлетдин. Арыҫлан йөрәгеңдең типкәнен тыңлап, беҙ һиңә ҡарап ҡына ултырырбыҙ. Ауырыу ыңғырашып ҡуйҙы. Тимәк, Арыҫлан әле тере. Көс-хәл менән аҙыраҡ башын борҙо, бер күҙен асты, ләкин өндәшмәне. Насип эйелеп, түңәрәк усын ауырыуҙың маңлайына ҡуйҙы. Йәнәһе, ул ҡотло ҡулы менән ҡағылһа, шифаһы буласаҡ. Талип башын йәнә ситкә тайшандырҙы. Тыныс ҡына ултырыуҙан башҡа сара ҡалманы. Беҙҙең ауаздар йәннәткә юл тотҡан әҙәмдең ҡолағына юл таба алмай. Бына шулай, телдән ҡалмай һүҙҙән яҙҙы. 2-нсе аҙна тула инде, тип төшөндөрҙө килен. Әллә ниҙә бер яуап ҡайтара ҡайтарыуын. Алғы өйҙә үк нимәгәлер бәрелә-һуғыла дөбөр-шатыр һәүәҫкәр мулла Фәрхетдин килеп инде. Был тирә-яҡта мәшһүр кеше, 4 тамыр, 6 быуын аша миңә еҙнә туры килә. Фәрхетдиндең заманында итмәгән кәсебе, башҡармаған һөнәре ҡалманы. Мин беләһенән ул имгәнгән, һуғылған мал алып, мал һуйып, әүеш-тәүеш итә ине. Ул арыҡ атына ултырып, «Иткә майға! Иткә майға!» тип ҡысҡырып үтеп киткәс, ваҡ балалар уға эйәреп уйын уйнай торғайны. Бәләкәй арбаларын тарталар ҙа «Иткә майға! Иткә майға!» тип һөрәнләйҙәр. Был сауҙаһын ташлап, еҙнәбеҙ сепрәк, һөйәк-һаяҡ, мөгөҙ тояҡ, тимер томор йыйырға кереште. Аръяғында кәсепте йыш алмаштырҙы. Биҙрә ҡомған төпләне, самауыр төҙәтте, дуға бөктө, тал сыбығынан ҡаҙ ояһы үрҙе, кирпе суҡты, арҡан иште, һыуға батҡан, буранда аҙашҡан, диуанаға һабышҡан кешеләр тураһында, форсат булғанда ҡыҙғаныс бәйеттәр сығарҙы, әжеренә торманы. Заказчик ни бирһә, шуға шөкөр итте. Һуғыш ваҡытында был һөнәренең баҙары айырыуса күтәрелгән тиҙәр. Ҡыҙғаныс бәйеткә мохтажлыҡ ҙур ине шул.
Фәрхетдин бөтәһен дә эшләне, ләкин ике аяғының береһен бураҙнаға баҫманы. Үҙенсә ул аҡыл менән, хәйлә менән еңел көн итәм тип уйланы. Хәйлә тигәнен әйтер инем инде, ташҡа үлсәйем. Һуғыштан һуң еҙнәм, Өфөгә юл төшкән һайын минең тупһамды ситләп уҙманы. Әйтһәм дә йыш тапаманы улай. Килеү-китеүе йылына 2-3-тән артмаҫ. Ашап-эсеп алғас, тегенең ҡыҙмаса башына гел генә бер бик һәйбәт хәйлә килә торған булды. Апайың самауыр торбаһы һорағайны ла, бына самаға тура килмәйерәк ҡалды бит әле ҡәһәрең, ти. Ни хаҡ тора һуң ул торба? Уның төп баһаһы 22 һум 50 тин инде. 50 тинен үҙем дә ҡуша алырмын, ти. Ул саҡ әле аҡса алмашынмағайны. Аҡса алмашынғас, самауыр торбаһының хаҡы башта 2 һум 40 тингә етте. Унан һуң 2 һум 70 тингә менде. Ләкин мин хаҡ артыу менән иҫәпләшмәнем. Апайымды бер тапҡыр ҙа торбаһыҙ ҡалдырманым. Еҙнәмдең: «Апайың самауыр торбаһы апҡайт тип артымдан ҡысҡырып ҡалғайны ла ҡәһәрһеҙең», тип әйтергә өлгөрмәй мин кеҫәмә тығылам. Ни хаҡ һуң ул торба был көндәрҙә? Уның арыуы 2 һум 87 тин инде. Мә, 3 һумлығына ал улайһа, апайым ҡыуаныр. Знамо ҡыуаныр. Шулай ҙа бер саҡ шаярыу ҡатыш һорай һалдым. Һинең ҡулың белә, Фәрхетдин еҙнә. Ниңә ул торбаны үҙең генә яһамайһың? Материал юҡ, ҡул теймәй, былай арзаныраҡҡа төшә, тип бик төплө яуап ҡайтарҙы ҡунағым. Шунан һуң мин уға был тиклем үк ахмаҡ һорауҙар бирмәнем. Күптән түгел ошо 70 һөнәрле маһир ир һәүәҫкәрлек күрһәтеп дин әһеленә әйләнде. Уны һайлаусы ла, тәғәйенләүсе лә булманы. Күпме әҙәмдең әҙәбе, иманы, гонаһ-сауабы өсөн яуаплылыҡты үҙ ирке менән өҫтөнә алды. Рухына йөкмәне ул. Бындай ауыр бурыс алырға уға әлбиттә дин йәһәтенән тома наҙанлығы тәүәккәллек биргәндер. Малай саҡта отоп алған 2-3 бөртөк доғаһын да ул рус араһында күп йөрөп әллә ҡасан онотҡайны. Бер саҡ, хәмерҙән ауыҙ итә-итә, хоҙа эштәрен сәйнәп ултырғанда, үҙе шулайыраҡ ысҡындырғайны. Хәҙер килеп күрәһең, шул доғаларын ҡайтанан хәтеренә төшөргәндер. Зиһенле, тырыш ир ул. Ишектән инеп бөтөр-бөтмәҫ үк һәүәҫкәр хәҙрәт һуҙып сәләм бирҙе. Әссәләмәғәләйкүм барсағыҙға ла. Ул беҙгә артыҡ иғтибар бирмәне. Юғары дәрәжәһен һаҡлай белә. Ауырыу ятҡан карауат ситенә ултырып доға ҡылды ла үҙ хәстәрен хәстәрләргә кереште. «Ҡорҙаш», — тине ул, өнһөҙ ятҡан Талиптың юрғанын тартҡылап. «Эй, ҡорҙаш, Тәңре ихтыярын алдан белеп булмай. Үлеп нитеп китһәң, ясинһыҙ үтмә, тим. Ясин сығып ҡалайым үҙеңә». Талип күҙҙәрен асмай ғына башын борҙо. Фәрхетдин быны ризалыҡ биреү тип аңланы. Ҡысҡырып уҡый ҙа башланы. Әғүҙү билләһи минәш-шәйтанир-раджим. Бисмилләһир-рахмәнир-рахим. Талип юрған аҫтынан сығарып ҡул һелтәне. Тегеһе уҡыуын дауам итте. Быныһы башта йоҙроҡ, унан ҡуҡыш күрһәтте. Тегеһе ярты мәйеттең сәйер ғәмәлен күреп оторо тырышты. Быныһы 2 ҡуҡыш һуңды. Тегеһе көсәнә торғас, кәзә тауыштары сығарып ебәрҙе. Быныһы 2 күҙен шарҙай асып муллаға екерҙе. «Етер тим һиңә, мөртәт! Тыныс ҡына үлергә ирек бир!» Мулла ясинын өҙһә лә тиҙ үк сигенмәне. Хоҙа хөкөмөн белеп булмай. «Һин белмәһәң, мин беләм. Хөкөм сыҡҡан, фарман юлда. Сәғәтен генә көтәм». Олоһо кесеһе ҡаршыһында гел инсафлы, күндәм, йыуаш Талиптың әжәле алдында ошолай ҡырҡыу, ҡырыҫ һөйләшеүе ғәжәберәк тойолдо. Шул уҡ ваҡытта эскә йылы инеп китте. Былай йоҙроҡ төйнәп, мөртәттән һалдырып, дин әһелен рисуай иткән ирҙән өмөт өҙөргә иртәрәк әле.
Көрсөккә килеп терәлмәгән әле был. Вәлетдин шымып ҡалған хәҙрәткә ишек яғын ымлап күрһәтте. Теге аңланы. Зирәклеге бар мәгәр. Ихтиярыңда, ҡорҙаш, тип ишеккә йүнәлде. Килен уны оҙата сыҡты. Түр өйҙә дүртәү генә тороп ҡалдыҡ. Шулай итеп, донъя менән бәхилләшергә булғанһың икән, ағай, тине Вәлетдин. Етер, туғандар, тине ул йомшаҡ ҡына. Ашын ашағанмын, йәшен йәшәгәнмен, сама белергә кәрәк. Улайһа, әйтер васыяттарыңды әйтеп, бирер фатихаларыңды биреп өлгөрҙөңмө һуң? Тип төпсөндө шул уҡ Вәлетдин. Васыятым юҡ. Донъя минең васыятыма мохтаж түгел. Ул бөйөк ғаҡыл эйәләренең васыяты менән бара, тине ул бер күҙен асып. Фатихамды мин кешеләргә тәнем иҫән, зиһенем теүәл саҡта уҡ биргәнмен. Бер генә лә әйтер һүҙең юҡмы ни шулай, һуңғы һүҙең? Талип байтаҡ шымып ятты. Унан салҡан әйләнде. Ике күҙен дә асып, шундай моңһоу, шундай ялбарыулы итеп ҡараны. Хатта тәнем сымырҙап китте. Бар, үтенесем бар, тине. Әйт үтенестәреңде, ағай, бөтәһен дә үтәрбеҙ, тип вәғәҙә итте Насип. Ауырыу тәрән итеп көрһөндө. Минең йыназамда бисәләр илар, шуларҙы йыуатығыҙ. Кемдәр? Ниндәй бисәләр, ағай? Мин яратып та, миңә күңел һалмаған ҡатындар үкенеүҙән илар, шуларҙы йыуатығыҙ. Мин уларҙы ғәфү итеп китәм. Шуны әйтеп йыуатығыҙ, иламаһындар. Йыуатырбыҙ, ағай, йыуатырбыҙ, тип ихлас һүҙ бирҙек. Рәхмәт, йәнә, минең күңел һалып та, мин күҙ һалмаған ҡатындар мәхрүм ҡалыуҙан әрнеп илар, шуларҙы йыуатығыҙ. Ул саҡтағы бәғерһеҙлегем өсөн хәҙер үҙем үкенеп бөтә алмай илап китәм. Шуны әйтеп йыуатығыҙ, иламаһындар. Йыуатырбыҙ, ағай, валлаһи йыуатырбыҙ, тип ант иттек. Рәхмәт, уҙамандар, мин ышанып китәм. Насип берҙән-бер сәтәкәй бармағы менән маңлайын ыуып алды. Нимәлер әйтмәксе ахыры. Әйтте шул. Ә өсөнсөләргә ни әйтәйек? Ниндәй өсөнсөләре? Үҙең һөйөп һөйгәндәреңә. Уларынамы? Уларын тыймағыҙ, илаһындар. Иларға тейеш улар. Әсе йәштәре хәләл. Талип тағы күҙҙәрен йомдо ла тиҙ үк асты. Был юлы ул күҙҙәрҙән икһеҙ-сикһеҙ хәсрәт эркелә ине. Ғүмеремдә күп хыялландым. Күп арттырҙым, туғандар. Гүр ауазы алдында алдаша алмайым. Ундайҙары булманы. Миңә һөйөлөп, һөйөргә яҙманы. Насиптың урынһыҙ һорауы Талип хыялы ҡорған быяла һарайҙы селпәрәмә килтергәндәй итте. Ҡолаҡҡа хатта быяла сыңлауы килеп бәрелде. Сың! Бик оҙаҡ өндәшмәй ултырҙык. Талип та күҙҙәрен түшәмгә төбәп тыныс ҡына ятты. Арала өлкәнебеҙ Вәлетдин өҙөлгән һүҙҙе тағы ялғаны. Иртәрәк ҡуҙғалаһың, Талип ағай, иртәрәк. Дим аша һалынасаҡ яңы таш күперҙе күрмәй китәһең. Күпер? Сирле аҙ ғына башын күтәргәндәй итте. Вәлетдин тегенең нескә еренән эләктерҙе. Йомро Талип нисәмә йылдар инде Дим аша күпер һалыу тураһында хыялдана. Йыйылыш һайын был хаҡта халыҡты өндәп оран ташлай. Кем һала? Хөкүмәт ошо көндәрҙә генә ҡарары сыҡты, тип иманһыҙ алдашты Вәлетдин. Йыл әйләнәһенә төҙөп бөтөрөргә тейелгән. Боҙ ҡырҡҡыстары ҡоростан эшләнәсәк. Һинең ниәтең, һинең теләгең ине бит ул күпер. Теләгеңде хөкүмәт ҡабул ҡылып тормошҡа ашыра. Ә һин өр-яңы дағалы итектәреңде кейеп, өр-яңы күперҙән беренсе булып үтеү урынына соҡорға боҫмаҡсыһың. Яҡшы түгел, Талип ағай. Ул күперҙән юл башлап, ҡайышлы ҡаҙна Исхаҡ үтһенме ни инде былай булғас? Ҡайҙан килгән Исхаҡҡа почеттағы? Мендәрҙе арҡаға ҡыҫтыр әле. Мин мендәрен ҡыҫтырҙым.
Ул күтәрелеберәк ятты. Был ҡырҡҡысҡа әйтегеҙ, ҡорос әрәм итмәһендәр, башһыҙлыҡ булыр, бетондан ғына яһаһындар. Ҡоростоң илдә бүтән хәжәте күп. Әйтербеҙ. Исхаҡ тиң, ә? Бына кемдәргә ҡала бит донъя. Ҡалдырғас ҡала шул, тип аяуһыҙ раҫлап ҡуйҙы Вәлетдин. Күпер инде, тип мин дә һүҙгә ҡушылдым. Талип ағайҙың таш күперҙән дә, суйын күперҙән дә үткәне барҙыр. Уныһына донъя күргән кеше шаҡҡатмаҫ әллә ни. Ана электр бағаналары Ҡаҙанғол үренә менеп еткән. Бына ауылға килеп инәсәктәр. Өйөндә гөлт итеп ҡояш балҡығанын күрмәй китә Талип ағай. Шуныһы үкенескә ҡала. Беренсе лампа, әлбиттә, закон буйынса ла, йола буйынса ла ошо өйҙә тоҡанырға тейеш. Бында шарҙың үгеҙ ҡыуығы дәүмәллеген аҫырбыҙ. Тегендә бәләкәйерәге, тип Вәлетдин лампочкаларға түшәмдән урын да билдәләне. Өҫкәрәк күтәр мендәрҙе. Был юлы насип булышты. Ауырыу һөйәлеп ултырҙы. Электр, мөғжизә ул. Мин сырай яҡтыһында күҙ асҡан бәндәмен. Электр илаһи ут ул. Ағастарын Ҡаҙнағол һыртында, эйе күрҙем, ә емештәре бына тәтемәй ҡала. Ҡалдырғас ҡала инде. Нишләп әле һин бөтәһен дә ҡала тип ҡарҡылдап тораһың, Вәлетдин? Мин ни, һинең һүҙеңде генә йөпләйем. Һинең йөпләп тороуың әллә минең эсемә һары май булып ята тиһеңме? Талиптың йөҙөнә тир бәреп сыҡты. Ул тәрән итеп һулыш алды. Вәлетдин дә көрһөнөп ҡуйҙы. Бер ҡараһаң, күпере лә, электры ла пүстәк. Йәнһеҙ нәмә улар. Ана, бер йән эйәһе моңайып яңғыҙ йәшәй, яңғыҙ тороп ҡала. Шуны уйлаһаң, эстәр өҙөлөрлөк. Кемде әйтмәксеһең? Талип текләп үк ҡараны. Кем булһын? Аҡйондоҙ инде. Юғары үрләһең, ҡустым, тип теге ҡырт киҫте. Көлөп һөйләһәң, көлкө түгел. Ысынлап һөйләһәң, лөғәткә һыймай. Аҡйондоҙ иман ул. Иманды хөрмәт итергә тейешле. Эйе, Вәлетдин был юлы шаштырыбыраҡ ебәрҙе. Мин уға ярҙамға ашыҡтым. Аҡйондоҙ еңгәнең күрер күҙгә бик күркәм, бик егәрле тол апаһы ла бар икән. 2 бөртөк күҙ йәше кеүек һеңлеһе менән оҡшашҡандар, ти. Донъя көтөргә, Дим үренән беҙгә күсеп килгән икән. Мин кесе инәйемдән ишеткән хәбәрҙе һалдым. Шулай уҡ оҡшашҡандар, тиме? Һуйған да ҡаплаған, ти. Аҡйондоҙ тырнағы ғына оҡшаһа ла, фәрештә затынан булыр. Исеме нисек? Аййондоҙ, тип шаштырҙым мин уйлап та тормаҫтан. Исемен арттырыбыраҡ ебәргәндәр икән ебәреүен. Хәйер, уныһын үҙе ҡушмаған инде. Дөрөҫөн генә әйткәндә, Аҡйондоҙға ғүмер буйы һоҡланып туя алманы. Күрәһе ине, апаһы ниндәйерәк икән? Күрмәй ни, күрәбеҙ уны. Бына йүнәйеп аяҡҡа баҫ та. Уф, йүнәйеп булмаҫ инде. Был зарыңды ел алһын, Талип ағай. Бынау һабан туйҙары алдынан әҙәм сир хаҡында уйлаймы? Тип Вәлетдин бөтөнләй икенсе яҡҡа һуҡтырырға кереште. Әле майҙан һелкетеп бейер көнөң алда. Бына һин түңәрәк уртаһында, бер эйелеп, бер сүгеп, бер илереп, бер шымып, зыр әйләнәһең. Халыҡ гөж килеп тамаша ҡыла, сәпәкә итә, кәпәс сөйә. Аҡ йондоҙҙар, ай йондоҙҙар һәм башҡа йондоҙҙар һоҡланып, хайран ҡалып күҙ ата һиңә. Һин уның һайын ҡупшыраҡ, уның һайын дәртлерәк, уның һайын сәмлерәк баҫаһың. Шундай өҙҙөрәһең, ихма! Үҙең үк сыҙамай таҡмаҡ әйтеп ебәрәһең. Менгән аты кир икән, һай кәрәмәт ир икән, төшөп китһә майҙандың, билен һығып бейер икән, һайт, һайт, һайт! Талип ҡалҡынып ҡуйҙы. Ул ысынлап та ауылдың хәтәр таҡмаҡсыһы, дан бейеүсеһе. Уға торор бүтән әҙәм юҡ. Йәш сағында ла шулай булған, әле лә ал бирмәй. Вәлетдин
һаман үҙ әңгәмәһен дауам итте. Ҡатын-ҡыҙ зарығып, моңайып көтә. «Миңә килеп баҫһа ине, мине саҡырһа ине!» тип тилмерә. Ә һин кемгә килеп баҫырыңды алдан уҡ тоҫҡап ҡуйғанһың һәм тыпырҙатып килеп тә баҫаһың. Нәҡ үҙенә. «Килен!» тип ярайһы ғына ҡысҡырып саҡырҙы Талип. Алғы өйҙәге килен шунда уҡ йүгереп инде. «Нимә, ҡайным?» тине борсолоп. «Ҡунаҡтарҙың килен, нәғеҙҙәре, аҫылдары килгән. Әсе балыңды мул ғына һоҫоп сығар». Килене уңған икән. Тигәнсе, өҫтәл өҫтөнә ҙур йәшел кәстрүл килеп ултырҙы. Уның ситен эскә батып ижау һабы тешләп тора. Биҙәкле сеүәтәләр теҙелде. Вәлетдин 4 сеүәтәгә лә ижау менән һоҫоп бал ҡойоп сыҡты. «Һабан туйҙары шәрәфенә улайһа», тине аяҡсыбыҙ. Бер сеүәтәне хужаһына һуҙҙы. Хужа һауытты алырға ынтылды ла кире дүнде. «Йәйелмәҫ ризыҡҡа ҡул тейҙереү харам», тине. «Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ». Балдары эсергә еңел булһа ла ҡеүәтле ине. Беренсе сеүәтә үк тамырҙарға йүгерҙе. Икенсе менән өсөнсөһө йөрәкте елкендерҙе. Беҙ эскәнде Талип хозурланып ҡарап ултыра. Ара-тирә ҡыҫташтырғылап та ебәрә. Беҙ инде был өйгә ниңә килгәнебеҙҙе лә онотоп барабыҙ. 4-нсе сеүәтә күңелгә моң килтерҙе. Вәлетдин тыңҡышлығын фашлай төшөп, танау эсенән йырлап ебәрҙе. «Үҫкән саҡта бергә үҫтек, тал тамырҙары кеүек». Ярты юлда уға Насип эйәрҙе. «Үҫкәс кенә айырылыштыҡ, ҡош балалары кеүек». Мин йырламайым, көйөм юҡ, тыңлап ҡына ултырам. Сеүәтәләр бер күтәрелде, бер төштө. Йыр инде бөтөнләй бәйҙән ысҡынды. Асыҡ тәҙрәнән сығып, илгә таралды. Тыңҡыш булһа ла, Вәлетдин моңло ул. Йырҙары ла күңел арбатҡыс, бигерәк тә оҙон көйгә йырлағанда. «Өндәремдә күреп туя алмайым, төштәремә керсе йәнешем. Их, мандалина булһа!» тип мандалина сирткән хәрәкәт яһаны Насип. «Үҙем уйнап, үҙем бейер инем». Ул юҡ бармаҡтары менән юҡ мандалинаның ҡылдарын тибрәтеп алды. Мин тертләп киттем. Элек уның уйнағанын күргәнем булманы. Әммә теге байып ҡайтҡан йылды бик матур мандалинаһы бар ине. Насип беренсә тапҡыр бейергә ынтылып ҡараны. Вәлетдин уға ирек бирмәне, еңенән тартып туҡтатты. Ни тиһәң дә, беҙ бер аяғы менән гүрҙә торған кеше менән хушлашырға килгәнбеҙ, әҙәп кәрәк. 3-нсө кәстрүлде башлағанда, Талип инде өр-яңы һоро быйма кейгән аяҡтарын карауатынан һалындырып ултыра ине. Әңгәмә был саҡ һуғыш хәлдәре, фронт мажаралары, беҙҙең һалдаттың тапҡырлығы, Германдың йүгәнһеҙлеге тураһында бара ине. Талип үҙе лә беренсе Герман һуғышында байтаҡ мылтыҡ шартлатҡан, байтаҡ силғау туҙҙырған кеше. Ул геүәрдин булып йөрөгәнен көллө ғаләм белә. Әле лә унда геүәрдинлек дәрте, геүәрдинлек сәме тоҡанып китте. «Юҡ, Вәлетдин, Германды һүҙ менән бөтөрөп ташлама һин. Ул йүләр түгел, беҙ башлыраҡ. Ул кәрһеҙ түгел, беҙ ғәйрәтле. Һин Германды сүпкә сығарма, Вәлетдин. Мин шуны еңеп геүәрдин булғанмын. Һин дә геүәрдин, был да геүәрдин, ана Насип тә геүәрдин. Ҡуян аулап кем батырға сыҡҡан? Айыу йыҡҡан шул батыр. Гвардия, алға!» Насип бәпес бармаҡлы ҡулын юғары сөйөп оран ташланы. Бынан һуң әңгәмәнең рәте китте. Беҙ өсөбөҙ ҙә аяғүрә баҫып ҡосаҡлаштык. Артабан нәмәләр булғанын төштә кеүек кенә. Тегеләр Талип ҡаршыһына баҫып йырлаған һуңғы йырҙың яртыһын шулай ҙа хәтерләйем. «Әжәлгә дарыу бар икән, мөхәббәткә бар микән?» Йәнә шуныһы иҫемдә. Беҙ сығып киткәндә, Талип ҡысҡырып ҡалды. «Һай, фартауайҙа егеттәр икәнһегеҙ! Һеҙҙең менән бер ултырыуҙары бер ғүмер!»
Беҙ сыҡҡанда, Талип өйө тураһында урамда халыҡ гөж көлә ине. Әллә көләләр, әллә илайҙар, асыҡ ҡына өҙөп кенә әйтә алмайым. Торғаны менән бер тамаша, кәмит. Талип артынан ҡыуа сыҡҡан ҡара фарман 10 йылдан ашыу ҡайҙалыр аҙашып йөрөнө. Был арала ауылда беренсе булып электр утын уның өйөндә Вәлетдин үҙе тоҡандырҙы. Майҙандарҙа ул дәртләнеп бейегәндә халыҡ әүәлгесә хайран ҡалып хуплап торҙо. Аҡйондоҙҙоң апаһы Мәғүбәне, исеме шулай тоноғораҡ булып сыҡты, уға ныҡ ҡына димләп ҡаранылар, күңеле ылыҡманы. Тырнағы ғына ла Аҡйондоҙға тартмаған булып сыҡты шул. Һөймәгәнгә һөйкәлмәне ул. Һуңғы ыҙанына тиклем яңғыҙ атлап килде. Әдим аша таш күпер әле булһа һалына. Кемдәрҙеңдер уйында, өмөтөндә, телендә һалына ул. Унһыҙ донъя бармай. Беҙҙе мәңгеләштерәләр. Ҡаланан килгән үтә йылғыр фотограф кесе инәйем менән икебеҙҙе ауыл ситендәге иң ҡалҡыу ерҙә ҙур яҫы таш өҫтөнә килтереп ултыртты. Үҙегеҙҙең данығыҙға ауылығыҙҙың күркәм күренештәрен ҡушып, илгә сәсәсәкбеҙ. Ҡайһы ғына яҡҡа ҡарама, хозурлыҡ, мәңгеләштереүҙе үҙе һорап тора. Төҫлө фото уйлап сығарған әҙәмгә рәхмәттәр яуһын. Ошо матурлыҡты һемереп кенә ала бит ул, төҫлө фото, тип ары-бире һуғылды. Беҙ был яҡты тау арты тип йөрөтәбеҙ. Тау артының бейек түбәһенә менеп баҫ та, башыңды бороп ҡына бер байҡап сыҡ. Йыһандың 4 тарафы һинең аяҡ аҫтыңда буласаҡ. Шуға күрә беҙҙең ауылдыҡылар сәңгелдәктән төшөп тәпәй баҫҡас та, ер шарының ҙурлығын үҙ күҙҙәре менән күреп үҫә. Уңға баҡһаң, йылтырап ятҡан Димде, һыу аръяғындағы зәңгәр үрҙәрҙе күрәһең. Саҡ ҡына боролһаң, ар баҫыуҙары йәйелеп китә. Тегендәрәк Сайран ауылының әрәмәлеге ҡалҡып сыға. Башыңды һулғараҡ ҡайырһаң, Бәрсүән буйҙары, Айғалыш урмандары һине саҡыра башлай. Ҡапыл артҡа әйләндеңме, ап-аҡ тау башында ап-аҡ ҡала Өфө балҡый. Мин ҡояшлы көндә әйтәм. Болотло көндә донъяның сырайы ҡаса, тыны ҡыҫыла. Ул һинән ятһынған һымаҡ күренә. Ә аяҙ көндә үҙе атылып ҡосағыңа килеп инә. Әйткәнемсә, ғаләмдең келәштән башланып, келәштә бөтөүен беҙ күреп үҫәбеҙ, күреп үләбеҙ. Йәй яңы башлана ғына. Әле аяҙ көндөң йөҙөн монар ҡаплап тоноҡландырмай. Ерҙең йәшеллеге тик йәшел генә, күктең зәңгәрлеге тик зәңгәр генә. Һеҙ ултырығыҙ, һөйләшегеҙ, хәтерләгеҙ, уйланығыҙ, тине фотограф. Мин үҙ эшемде эшләрмен, миңә иғтибар итмәгеҙ. Итмәҫһең иғтибар, әйтерһең ул себен. Себенгә лә иғтибар итмәй булмай. Ә кесе инәйем ысынлап та беҙҙең тирәлә өтәләнеп йөрөгән кешене шәйләмәй ҙә шикелле. Ҡая башына ҡунған инә бөркөт төҫлө, үҙенең 90 йыллыҡ ғүмере тирәһендә тыныс ҡына ултырып тора. Башын яй ғына бороп, тыуған тупрағының төбәктәрен, юлдарын, соҡорҙарын, урмандарын, ҡырҙарын барлай. Һәммәһе лә теүәл, һәммәһе лә үҙ урынында булыуға ул риза. Тимәк, донъяны миңә бөтөн көйө ҡалдыра. Ул минең арҡамдан ҡағып ҡуя. Был инде ошоларҙың һәммәһендә һиңә ышанып тапшырам, тигән һүҙ була. Эш ҡушҡанда, йомош йөкмәткәндә, ул ғүмер баҡый шулай арҡамдан ҡаға торған булды. Быны ул оло инәйемдән отоп алғайны. Элек беҙ өсәү саҡта, оло инәйем анау таш ҡойма эсенә күсеп китмәҫ борон, мин йәнемде өлөштәргә бүлгеләмәй инем. Ә теге аҡ ергә ҡара ҡар яуған көндө йәнем шартлап уртаға ярылды. Күп замандар үткәс кенә яңынан ялғанды, әммә йөй ҡалды. Мин бары кесе инәйемдең генә улы булып китә алманым.
Быны ул һиҙһә лә һиҙмәмешкә һалышты. Киреһенсә, минең күңелемде күрер өсөн, яйы сыҡҡан һайын, оло инәйемде ололап телгә ала. 3-4 йыл тышында ғына әле миңә шундай ҙур һүҙ әйтте. Ошо йәшемә етеп, һинең оло инәйеңдән дә шәфҡәтлерәк, аҡыллыраҡ кеше күрмәнем. Нимә эшләп атайың уны тиңһенмәгәндер инде. Әгәр уның бындай уҡ икәнен алдан белгән булһам, атайыңа сығыр башым юҡ ине. Бер уйлаһам, бәлки, мин дә уға төҫ биргәнмендер. Кесе инәйемдең был һүҙҙәре миңә ошо китапты яҙа башларға хоҡуҡ бирҙе. Тимәк, көндәше тураһындағы минең яҡшы һүҙҙәрем уны рәнйетмәйәсәк. Йәшерәк саҡта ул ифрат ғәрсел, ифрат нескә күңелле ине. Күҙ йәше лә керпек осона ғына эленеп тора ине. Ҡайғыһы ишәйгән һайын сабырлығы арта барҙы. Башта оло инәйем уны бөтөнләйгә үҙ урынына ҡалдырып китеп, ғәмен арттырҙы. Күп тә үтмәй, сәркәш Мортаза ағайым урам һуғышында туҡмалыуҙан мандымай вафат булды. Кесе инәйем был ҡайғыларҙы ауыр ҙа, сабыр ҙа кисерҙе. Унан һуғыш. Сәлих ағайым, Ильяс ҡустым, мин өсөбөҙ ҙә яуға киттек. Ағайым ауыр яралар алып ҡайтты. Ул яралар уны һуғыш баҫылғас алып та китте. Ошо уҡ заманда атайым донъя ҡуйҙы. Был йыназаларҙың бөтәһе лә кесе инәйемдең берҙән-бер йөрәге аша уҙҙы. Эйе, хәсрәттәр уҙа торҙо, ул һаман нығый барҙы. Кесе инәйемдең күҙ ҡарашы таш зыяратҡа туҡталды. Туҡталмаҫлыҡ та түгел шул. Уның ырыу ағасы инде 4-нсе быуынға һикерҙе. Ә ҡороған тамырҙар, һынған ботаҡтар күпме? 13 баланың 10-һы ла ана шул таш ҡойма эсендәге йәшел сирәм аҫтында. Бөтәһен дә хәтерләй китһәң, инәйем өндәшмәй, моғайын, хәтерләүҙәргә бирелгәндер. Бына Назияз күпер яғына әйләнеп, эйәге менән ымлап ҡуйҙы. Һине мин гел юғалтып яфаландым. Беренсе тапҡыр, әле ҡул балаһы сағыңда, Ҡара Яҡуптан ҡунаҡтан ҡайтышлай, анау Назияз буйында төшөрөп ҡалдырғайным. Мин ойоп барғанмындыр ахырыһы. Күпер төбөндә сана һалыулап киткән дә, һин юрғаныңа төрөлгән көйө осоп төшөп ҡалғанһың. Юҡлығыңды ҡапҡа төбөнә килеп туҡтағас ҡына белдек. Атты бороп кире саптыҡ. Ярай төн айлы ине. Юлдан әллә ҡайҙа ситтә тәгәрәп ята инең. Уянмағанһың да хатта. Оло инәйеңдән йәшерҙек был хәлде. Ураҡҡа алып барһаҡ, арыш эсенә инеп аҙаштың. Бесәнгә алып барһаҡ, урман араһына инеп юғалдың. Шишмә һабан туйында кәмитселәргә эйәреп юҡ булдың. Танауыңа еҫ керә башлағас, быраматта йөрөп олаҡтың. Һуғышын әйтмәйем дә инде. Йә хәбәрһеҙ зарыҡтырҙың, йә үле хәбәрең килде. Төштәремдә әле булһа һине юғалтам да ҡоттарым осоп уянам. Мин уны йыуатмайым, сөнки бынан һуң да юғалмам тип вәғәҙә итә алмайым. Юлдарҙа әле лә бит һикәлтәләр, һалыуҙар бар. Береһендә осоп төштөң, ҡалдың шул булыр. Уның теле асылып киткәндә, мин бүлдермәҫкә тырышам. Үҙенә кәрәген ялғар ҙа, йәнә теҙер. Эйе, ялғап алып китте. Ә анау тәрән соҡорҙо төшөп, был яҡҡа күтәрелгәндә, һинең атайың менән тәү тапҡыр йөҙгә-йөҙ осраштыҡ. Ул саҡта мин 30 йәшлек тол ҡатын инем. Үҙебеҙҙең урам бисәләре менән туғайҙа тал ҡайырыһы һыҙырып, ҙур-ҙур бәйләм ҡайыр күтәреп ҡайтып килә инек. Ул заман яҙға сыҡһаҡ, бөтә урамыбыҙ менән ҡайыр һыҙырыр инек. Вәликәй бай
бәйләменә 15-20 тин бирә. Шуға ризабыҙ инде. Ошо үрҙә генә ҡара ат атланған атайың елдереп ҡыуып етте. Мин уны былтыр Ильяс мәзиндәрҙә ураҡ өмәһендә күргәйнем, әммә һүҙ ҡатышмағайныҡ. Әле аҙ ғына уҙа биреп атын шып туҡтатты ла илдә булмаған хәтәр тәүәккәллек күрһәтте. Мин ҡотом ҡасып ҡурҡтым да, һоҡландым да быға. Күпме кеше алдында ят ҡатынға көпә-көндөҙ әмер бирҙе был. Вазифа, артҡараҡ ҡал әле саҡ ҡына, һөйләшәһе һүҙ бар, тип бойорҙо. Әммә тауышы яғымлы ине. Мин ҡаушап юлдаш бисәләремә ҡараным. Арабыҙҙа иң ҡыйыу иҫәпләнгән Ямал кәңәш бирҙе. Ниңә? Ҡал, тотоп ашамаҫ әле. Мин туҡтаманым. Иптәштәремә эйәрә бирҙем. Атайың таш һын төҫлө, ҡымшанмай ҙа ат өҫтөндә ултырып ҡалды. Бер аҙ атлағас, минең аяҡтарым тыңламаҫ булды. Тыным ҡыҫыла башланы. Йөрәк тибешем сикәмә килтереп һуғырға кереште. Алдымдағы үр текә ҡаяға әйләнде. Бара алмайым. Ҡайыр бәйләме елкәмде баҫып, мине ергә бөгә. Туҡтаным. Шунда уҡ тояҡ тауышы мине ҡыуып етте. Бир, ҡайырыңды эйәр алдына һалайым. Мин ҡарыштым. Үҙем, тигән булдым. Бир, йәнә бойорҙо ул. Һөйләшергә кәрәк. Һин йөк күтәреп барғанда, мин нисек һөйләшәйем? Минең ризалыҡты көтөп тормай, яурынымдағы йөгөмдө эйелеп алып, эйәр ҡашына һалды. Бындай сая ирҙе тәү тапҡыр күрәм. Әммә уның саялығы мине кәмһетмәй. Шулай ҙа зиһенем таралып төштө. Тик уның сал керә башлаған түңәрәк һаҡалын ғына шәйләйем. Нисәләр ҙә бар икән. Һүҙ башламайынса байтаҡ барҙыҡ. Минең әле һинең тауышыңды ла ишеткәнем юҡ, ә күңелем күптән һиндә, тине ул тыныс ҡына. Минең тормошомдо, булмышымды беләһеңдер. Бер ауылда йәшәйбеҙ бит. Әле яҙ, йәй буйы уйла. Ризалыҡҡа ишараң булһа, яусы ебәремен. Был аҙымды мин ғүмер иткән кешемдең фатихаһынан тыш яһамайым. Ҡабатлап әйтәм. Миңә йәш бисә кәрәк булған өсөн генә һүҙ ҡатмайым. Һин минең күңелемә индең. Ул көлөмһөрәп ҡуйҙы. Мөхәббәт тип әйтһәм, минең йәштәге кешегә оят булыр. 49-дамын мин. Мин ауыҙ асып өндәшмәнем. Оялдым да, ҡыуандым да. Оялһам да ни әйтер инем һуң? Шулай һыбайлы йәйәүле анау губернатор урамына килеп индек. Йөгөңдө атайыңдар ҡураһына ташлап китермен, тине ул. Юҡ, рәхмәт, үҙемә бир, тинем. Ул ныҡышманы. Йөгөмдө йәнә яурыныма йөкмәнем. Иңбашымда ҡайыр бәйләме түгел, аҡҡош мамығы ине. Йөгөм ергә баҫмай, һауаға күтәрә. Бына ҡалай арбаны күңелемде һинең атайың. Үҙе атының муйынын шаҡарып борҙо ла кире артына тороп сапты. Күп тә үтмәй, оло инәйең бик ышаныслы кеше аша миңә фатихаһын ебәрҙе. Фотограф әле уңға, әле һулға сығып, әле ҡаршыға баҫып, йә эйелеп, йә сүгәләп, йә ергә ятып, шылт та шалт аппаратын шыртлатты. Кесе инәйем быны иғтибарһыҙ ҡалдырманы. Тәүҙә үк башындағы яулығын төҙәтте. Күлдәк итәгендәге һырҙарҙы ҡулы менән һыйпап ҡуйҙы. Атайың мәрхүм менән бер генә тапҡыр ҙа карточкаға төшмәнек. Шуға үкенәм, тине ул үҙ-үҙенә. Фотограф вәғәҙәһендә торҙо. Беҙҙең һүҙгә ҡыҫылманы. Әммә байтаҡ йонсотто. Аяҡ үрә баҫтырып та, атлап барған көйө лә төшөрҙө. Кешенең эше шул булғас, беҙ һуҡранманыҡ, күндек. Еребеҙҙе ҙурлауың өсөн рәхмәт, улым, тине кесе инәйем. Ә кеше ғүмере ул, һинең бер шылтлатыуың ни, минең 90 йыл ғүмерем ни, барыбер. Фотограф еребеҙҙе, үҙебеҙҙе мәңгелләштереп үҙ юлына китте. Беҙ кесе инәйем менән ҡасандыр һәр ҡайһыбыҙ үҙ нәүбәтендә ялан тәпәй йүгергән туҙанлы тар һуҡмаҡ буйлап Мөкөш шишмәһенә ыңғайланыҡ. Ошо шишмәнең һалҡын һыуын усыбыҙға алып
уртлағы килде. Һыуһауҙан түгел, теләктән. Шулай икәүләп, бүтәнсе әллә килеп була, әллә юҡ. Һуҡмаҡ туҙанында имән япрағы дәүмәле генә эҙҙәр ҡалдырып, ике пар ялан тәпәй түбән табан шишмә яғына йүгергән. Күрәһең, беҙҙән өлгөрөрәктәр ҙә бар икән. Ҡар өҫтөндә ҡара күмерҙәр. Туҡһандың өҫтөнә сыҡҡан кесе инәйем бер иртәлә үтә бойоҡ күренде. Мин хәл-әхүәл һорашҡас, имен тине, хатта йылмайған да булды. Ләкин уның күңеле һүрән ине. Ныҡлап төпсөнә торғас, әйтеп бирҙе. Бөгөн таңда мин иланым, тине. Ниңә иланың? Былай ғына, ҡартлыҡ иҫәрлегелер инде. Әсә күҙ йәштәренә ҡарата улдың битараф булыуы мөмкин түгел. Әгәр әсәһе 90-ды уҙған, ә улы 60-ты ҡыуып барған булһа, бигерәк тә. Мин ҡайта-ҡайта һораштым. Әллә рәнйеттеләрме? Әллә сиреңде йәшерәһеңме? Мин йәлләп иланым. Кемде? Көҙрә сәсле яланаяҡ ҡыҙҙы. 8 йәшлек сабыйҙы. Кем ҡыҙын? Кесе инәйем был һорауға ҡолаҡ һалманы. Үҙенекен дауам итте. Усаҡ тоҡандырырға өйҙә шырпы булмағас, ажғырып торған ҡышҡы иртәлә, һоҫҡо тоттороп, әсәһе уны күлдәксән көйө ут күршегә тере күмер алырға ебәрә. Ҡуҙҙы алғас, кире йүгерә был. Үҙҙәренең ишек төбөнә еткәс кенә, тайып китә лә лып итеп ергә ултыра. Һоҫҡолағы утлы күмерҙәр ҡар өҫтөнә сәселә. Ап-аҡ ҡарҙы әйтерһең, ҡап-ҡара күҙ йәштәре өтөп, өңөп ала. Ҡыҙ бала шул ултырған көйө әрнеп илап ебәрә. Яланғас үксәләре боҙға йәбешә. Ул бала мин инем. Бөгөн таңда уянып, ана шул сабыйҙы ҡыҙғаныуҙан иланым. Тыйылыр әмәл юҡ. Мөмкин булһа, уға иң йылы кейемдәремде кейҙерер, иң татлы һыйҙарымды бирер инем. Юҡ шул, мөмкин түгел. Күпме үкенһәң дә мөмкин түгел. Йәнә шул мөмкин түгеллек үкенесенән өҙгөләнеп иланым мин. Бына шулай икән. Бәхетле булһа ла, бәхетһеҙ булһа ла, беҙҙең бала сағыбыҙ оҙон-оҙаҡ йылдар буйынса артыбыҙҙан эйәреп килә. Дөрөҫөрәге, беҙҙең күңелебеҙҙән китмәй. Кесе инәйемде әйтәм. 80 йылдан артыҡ ваҡыт үткәс, яланаяҡ ҡар өҫтөнән йүгереп килгән бала сағын ҡыҙғанып илай. Был үҙе сабыйлыҡ түгелме? Сабыйлыҡтыр моғайын. Ә сабыйлыҡ, моғайын, сафлыҡтыр. Сәселеп киткән күмер таптары ғына аҡ ҡарҙы ҡараға әйләндерә алмай. Тамам.